Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja arekbar duniyar kulot zedún Ruáingar baf báiyain, maa bóinain ókkol asé, beggúnor muntu hokkán samaji hotá loi házir óiyi añí onorár bái Abu Azzam Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja foila cúrut hotá hoiyúm de uggúa koumor samajor zator bútore ek nosol óileyo dui dhilla manúic táke, zibáre añára estemal gorí de kóc kismot, bála kismot uggúa manúic, ar uggúa manúic bod kismot, hóraf kismot héen hoiyáre estemal gorí. Bála kismot hoó de manúic honnúa, zibáre añára sóiyi maánar mazé tosowur gorí de óile, manúic íba koumottú dur ói zaile goi, manúic íba koumottú gaib ói zaile goi, fura koume, zate, samaje híballa bóliyaré sukór faní féla hañde. Íba yián kóc kismotor zinda misal. Ar uggúa manúic bod kismot, hóraf kismot, íba honnúa, zibálla fura koume híba asé de híanolla hañde, ar fura zate híbattú tái baade yó asé de híanolla sukór faní féla hañde, ar zibár wojár zoriya fura zate koume sukór faní féla, íba bicí dhoóñr bod kismot, hóraf kismot wala manúic, ze manúic wojár zoriya sukór faní aiyé. Allaye añára beggúnoré héttu basók, añárar wojár zoriya masum mozlum Ruáinga maa bóinain baf báiyaindóttu sukór faní aiyé de héndilla wojá noboni, ar uán boni zendilla ítara hañdedde nái de yíanolla, ar táile yó dure de yíanolla, ar zibá hámica baki tákibolla sukór faní félai dua gorí hañder, íba bonibar kucíc gorí. Zendilla insán mehénnotor uore gámor fuçá félaile don doulot loi tuáñgoró doulot aiyé, mogor kúnor fuçá félaile azadi aiyé, woton aiyé, ar meçir giros bone. Zendilla gámor fuçá félaile góror giros bone, héndilla kúnor fuçá félaile meçir giros bone. Allaye añára Ruáinga zati beggúnoré meçir giros bonibálla bóliyaré toufik douk. Dui lombóror hotá óilde, añára Ruáinga zati beggúne añára gulamittú azad óibolla, añárar nizor hók loibolla, añárar woton añárar wafes añárar hátor mazé aibálla bóli beggúne kucíc gorír, mogor kessú cis añáráttu bilkúl zana tákile yó yad nogorír, ar yad tákile yó amol nogorír. Héndilla hodún hálotolla bóliyaré añára kessú tuwai nofadde cis ókkol asé. Héçe bútore azadi hoó de hían maincór aiyé de noó, azadi hoó de hían koumor aiyé de. Koum hoilé beggúlun, maiyafuain, morotfuain, bura hoicca, alem uluma, mastor dhaktor, uggúa koumor bútore zetorilla manúic ókkol asé beggúlun. Yíanor motolob hómaha azadi aití muttafek on zoruri, zendilla azadi koumor aiyé de tolla bóli hómaha koum beggúlun muttafek óiyaré, ittehad óiyaré uggúa koum bonon. Ehón añára ekzon boinna así de tolla bóli añára ehón foijjonto tuwai nofair. Ek ekzone alok alok tuwanor mazé hoikká zargói hoi nofarir, rotore rote lot nofair, yá baade yó copponot nodekír. Ar azadi hoó de yíanottú théng asé, hómaha ekkán zominor mazé tíya de azadi, azadi zendilla gasór misal, uggúa gas lagaité hómaha foila cúrut ekkán zomin lage, híya baade lagaiyaré faní di, mehénnot gorí, hékmot gorí baade íbattú gula hái fare de, yá yó azadi héndilla bilkúl. Zominottú, wotonottú durai baade añára azadi tuwadde óile honódin ekkán ói nofare de cis, ar honíkolla nóiyo, zendilla honíkolla nó héndilla añárálla honódin nóoibó. Ar hás gorí ehón foijjonto zominot azadi sóiya, hók sóiya, ducmon loi loçóiya baki asé de tolla. Añára mogor oddúr gorí faijjúm, hómaha tarár fúañti muttafek óiyaré añára ek nosol de yíanolla, añárar zominottú añára ehón dure noó, aññí ezzon dure óileyó añár bái uggúa zominot, Arkanot Allaré sóijda gorér, ebadot gorér, Arkanor meçir kúcbu fuér. Uggúa koumor bútore sobse beggúnottú aró behétor manúic uba, ziba ground loi, zomin loi, woton loiyaré bazai asé, ziba híbar kurbani loi, azadi loi fúañti de tolla, añára híbar fúañti hámica táibolla kucíc gorí. Tin lombórot arekkán bicí dhoóñr wakiya, uggúa manúic uggúa lidaror hídayotor uore laráit giyé, laráir mazé cóhid ói giyé goi. Cóhid ói baade hóbor fúinne góror femili membor ókkole, bibi baiccaye. Hé tuunot cóhid ói giyé de yían fúni baade duñri duñri ze lidare laráir mazé de feçáiye, híbar hañsé duñri duñri híbar bibi giyé, zaiyaré foila cúrut fusár lodde. Mufti sáb ze, lidar sáb ze, onottú añí ekkán sowal gorí, yíanor juab onottú hámaha diya foribó hén hoi sowal goríbolla takaza loiyé, hétunot sowal goríbolla ijazot faiyé mottor sowal gorédde ki jonnot behétor zaga naki New Zealand behétor zaga? Hétunot lidar sáb, mufti sábe juab dedde, becók jonnot behétor zaga hén hoiyaré juab diyé mottor, bilkul ói no fare, yían ói no faribó, yían noó de hotá, hámaha New Zealand behétor zaga de, hén hoiyé, hén hoiyé mottor mufti sábe, lidar sábe juab dedde, honodin ói no fare endilla hotá arekbar no uijjón hoóis, hén hoiyaré hidayot diyé. Étunor mazé cóhidor bibiye, cóhidor femiliye juab dedde, zodi New Zealand behétor zaga noóito bóliyaré, onor fuaré jonnotot no di feçái, New Zealand kiyólla de feçáiyo? Añár zamairé jonnotot zaibolla larái de feçáiyo, éçe cóhid ói giyé goi, tuáñr fuaré New Zealand de feçáiyo, éçe fanna forer. Hétunot mufti sáb, lidar sáb lajuab ói giyé goi, juab dibar honó kabel nái. Yá yó añára Ruáingga zatir, Ruáingga zati bái boinain zedún añára así, beggúnottú añárattú hámica uán héyal raká foribó de, duniyair mazé honó uggúa lidaror fua, dhaktor, mastor, injiniyar ar porofesor, iínor fuain honó din honó wotonolla laráit giyé de héçe cóhid ói giyé goi de héndilla honó towarikor mazé nái, honó uggúa razar fua, honó uggúa dhoóñr alemor fua, honó uggúa dhoóñr mastoror fua, injiniyaror fua, dhaktoror fua óiye de nái, ziyán honó historir mazé ehóno nái, mumkin no tákibo. Yían añárattú hámica héyal gorón sa, ziín wotonolla, azadilla, hókolla ducmon loi mukabela gorí cóhid ói giyé goi de híba honnúa tuáiba saidde óile. Fottí kodome kodome lot faiyum de, farar mazé beggúnottú aró gorib, masum, mozlum ar mojbur íbaré cóte cót parecen lot faiba. Allama Ikbale azadir wafadar, wotonor wafadar, beggúnottú aró hissadar behétor gorib hén hoiyaré duniyair muntu taitel di giyé goi, añára beggúne yó amol goríyum. Nize noóileyó héndilla bonibolla kucíc goríyum, faille taráre modot goríyum. Aziyar mocora eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.